Etu pathor para bhal para etu kiba etu dustbin tu banai na yate pelai dina ase. Sabi, bench khan tu sundor banai dise. Dining table ase etu. Etu khan te sabji khan rakhibo, bhat khan rakhibo. Almost complete ena dikhibo. Mother's camp. God help those who help themselves, koina likhina ase. To hello, sati bhai, bhuni, papa, ama khan sob, apni khan ke phir se episode 2 te welcome kuri ase. Last time moi aina yate trash clean kura la to apni khan ke dikhai dise. Yate bishi aro jama kurina thakise. To hoile bi aji to Mother's Camp koina ekta etu yate aina etu charge lobole ase. To etu karne yate aina etu moya manu khan aina sapha kura la to ami khan dikhi pai ase. To tai khan etu khali ena phelai dia la nohoi, hoile dustbin khan bi pathor para bhal para banai na etu tahan etu tate chula la etu dikhi ase. To etu karne apni khan ke bi bhal para dikhai dibo. To etu last tak bante rahe. Kon banayega crorepati. To sati khan, sabi first yate, etu yate bi ekta bathroom banai na ase. Oh, ipar kichi alari da churi. Etu mota khan laga etu bathroom banai dise. Etu sabi yate. Etu sapa sabi banai dise. Aru yate, oh, sai, kichi sai ta. Ha? Ha? Toilet. Etu maiki khan ghuma jaga bana ase, sabi. Etu yate 2 days spend kuribole ase. Jodi tuhan etu prefer kurise koile moi aina yate bi etu 2 days tu aina yate moi bi ghumabo aru tuhan ke dikhabole try kuribo. To sabi yate etu maiki khan ghuma jaga bana ase. Aru etu pisap kura jaga, maiki khan pisap kura jaga na. Aru tate etu, utu jaga te toilet bana ase kuise. To ahibi sabo etu, moikhan main focus tu ki karne ase, etu sai sabo. Ami Moya Baptist Church clerk ase. Yate moikhan Moya Baptist Church etu Mother's Camp lobole karne yate moikhan church deacon board khan ahi kena kam jor kuri ase. Etu te khan tu date 14 to 16 takhan Mother's Camp lobole ase. Etu karne moikhan church staff khan aro church te leaders khan ahi kena enika social work kuri ase. Kurina etu janai di ase. To sati khan sabi, etu last time etu bench tu kina thakise, moi dikhaise. Etu bench khan bi ekdam sundor banai dise. Onto puta ajikali etu olop moikhan la Nagaland government khan bi ahibole ena la planning te jai ase. Hoile bi etia tak tu bhal para khobor tu hunia nai. Etu khan bi ahise koile moikhan etu khan ke dikhai dibole try kuribo. Aru sabi etu last time moi yate rakhi dise etu trash khan tu, etu bottle khan tu sabi. Ekta duita remain ase, etu bhal, olop bhal na reuse kuribo karne etu rakhi na thaki ase la. To yate sabi, etu pathor para bhal para etu kiba etu dustbin tu banai na yate pelai dina ase. Hoile bi ya, etu chula la bi etu moikhan environment karne tu bhal tu nohoi. Hoile bi upai nai, yate tu etu loina jaina recycle kuru koile bi tu etu bosti te ase. Onto ekta bosti te hoile aru jungle te ase. Kote jaina etu la osor te ena osor te tu moikhan etu recycle kura jaga nai. Etu karne moikhan enai cholai dibo lagi ase. Kile hoile tu etu eni dustbin te rakhi na ena rakhi thakise koile tu etu aru bi alag alag jaga ena spread hoi jabo. Etu karne enai cholai dia best thakise. To sabi, etu khan kina kam kuri ase, etu khan bi dikhai dibo try kuribo. Chalo, etu sabi, bench khan tu sundor banai dise. To ye dekhiye, etu khan dining table ase etu. Etu bhat khan rakhi na khabole la. Aru etu ki bana ase moikhan sai sabo. Etu khan tu atho akhupu isu. Yes. Etu khan tu etu chanda kuribo aro. Oi. To etu khan tu sabji khan rakhibo, bhat khan rakhibo. Etu karne bana ase. Apni khan bi sai lo. To etu khan te sabji khan rakhibo, bhat khan rakhibo, chutney satney, mas monsu, snake monsu, aro ekta te chuha la monsu. To apni khan bi dikha nishina yate manu bishi aina ase kam kuribole. Sabi. Ki la sabji pakai na khai ase. Obviously monsu hi hobo. Gauri monsu. Gauri monsu. Oh, sob manu ki ki bana ase, basket sasket. Ki ki sa? Ha? Monso halibole basket bana ase. To so, etu beginning bi ena thakibo. Aro complete tu hua nai, hoile bi etia almost complete tu ena dikhibo. Monso khan ani na na. Ete mas monso, aro sakuli monso, aro snake monso. Sob tu etu khan banai de. Professional khan basket bana manu khan. Jodi apni khan order kurle ase koile toh, phat order kuri dibi, etu khan para banai de. Basket khan professional banai. Ha, aro tahan charge lobole jaga toh moi dikhai dibo. Etu jaga para etu sapa sapi kurina ena jai de. Etu khan te boina, etu aram se boina, yate etu, yate khesa mara la huni thakibo yate. Stage tu yate bana ase. Last time bi moikhan yate ena stage banai se. Tu apni khan bi sai sabi. Tu Moya Baptist Church, Mothers Camp. Ena etu yate stage bana ase. To bhal para sai lobi yate. Ami khan Isor ke zip kurina khara kurise, khara kuribo lage. Aru ami khan bhal para bhabi na jaise koile bishi khushi ase. Respected Bro Yangza and all the basket members. Ami khan, tui khan ki khushi pai na welcome kuri ase. Aru aji Mothers Camp organize kurle karne last time moikhan aina bottle olop sapha kurise. Utu nishina aina takhan bi bhal para sapha kurina, bhal para dustbin te lagai na julai dia karne bishi khushi pa ase. Aru bi age te bi aji hi nahoi na, future te bi ena kuri thakibo koina ami khan hope kuri ase. Aru moikhan Isor camping ahi ase koina bottle bishi phelai na jabi koina ami khan apni khan ke koi di ase. Aru enai thakise koile toh moikhan environment karne bhal hobo. Tu environment kiman bhal hobo, etu nishina tu bimar bi iman uthi jabo. Tu moikhan etu bimar uthise koile toh, aya Isor, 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 Isor koina pratna kuri thakibo. To etu Isor tu bachabole aise, hoile moikhan accept kor. Poila la khisa ekta ena ase. Etu ekta flat jaga te pani bishi gira wala opor te ekdam etu flood kuri thakise. To tate tai tu pratna kuri thake, "Aya Isor, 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 aina bachabi," koina. To manu khan ship te para aise, bachabole manu aise. Hoile bi tai tu Isor para bachabole rukhi ase. Ship te tu jaina poa nai. Kile koile tai Isor para bachabo koina rukhi thakise. To tai muri jaise. To etu nishina ajikali moikhan kiman bottle khan phela ase, ki ki phela ase, etu khan pura moikhan la environment ke harm kuri ase. To etu moikhan pratna kurile bi ki kam? Na? Etu karne pratna na kuribi. Ha? To moikhan clean thakibi. To ena hole to Isor para moikhan ke help kuribo. Moikhan pratna kore, Isor ke modot kuribi, modot kuribi. Kina help kuribo? Moikhan nijor help kuribo lage. To Isor la Bible verse te bi likhi na ase, to help yourself koina likhi na ase. To moikhan nijor modot kuribo lage koina likhi na ase. To etu moikhan nijor modot kuribo koile to moikhan nijor environment clean rakhibi, etu nishina bimar bi naibo. To etu pratna bi work kuribo, to environment bi work kuribo. To hawa pani bi mili jabo moikhan ke. To moikhan ena trash khan phelai thakise koile to, pura ki ki phelai thakise koile to, Isor ke pratna kuri thakile bi moikhan hi sapha nakure, moikhan nijor help nakurile kina? God help those who help themselves koina likhi na ase. To mon te rakhibi koina apni etu viewers khan ke bi janai dia ase, aru yate poa manu khan ke bi janai dia ase. Thank you. Chalo. Good.